Sellel nädalal me hakkame Soomes kolima. Täna on teisipäev ja reedel me saame hommikul võtmed kätte ja siis me kohe hakkamegi asju tassima. Õhtul või siis laupäeva hommikul meile tullakse siis appi, et siis mõndasid suuremaid kappe ja pesumasinat ja selliseid asju tassida, mida mina ei jõua Genetega koos. Tere ole! Kaka! Mul on mingi väike kasside mänguasi siin käes ja nii Kokko ja Loola istuvad mul siin kõrval ja väga fokusseeritult vaatavad seda mänguasja. Kus sa nüüd lähed? Aga miks me üldse kolima hakkame, sest me tegelikult alles eelmise aasta 2024 märtsis kolisime siia korterisse ja meile väga meeldib siin, nagu ma olen ka ütlenud, sest see on hästi rahulikus kohas, hästi palju loodust on ümber, ei ole mingeid kõrgeid korrusmaju. Kõik see kompleks, mis siin praegu on, ongi maksimumis 3 korrust. Ongi kuidagi hästi avar ja siin on meil maja taga kohe põld ja siis meil on matkarada kohe siin kõrval, mis viib läbi metsa. Näiteks sellest eelmises korteris, kus me olime, seal oli väga elav seltskond koos, pidevalt olid mingid karjumised ja seal käis muusika igal pool valjalt, et see oli selline teistsugune kogemus, aga nüüd siin on hästi vaikne ja rahulik, mida ma väga hindan ja just see looduse lähedus mulle hullult meeldib. Aga samas kõik keskused ja vajalik on siin nagu lähedal. Aga siis eelmise aasta lõpus me saime aru, et meil jääb natukene väikseks siin, sest et meil on oma ettevõte, see ehtebränd, mida me siin me teeme kodus ja praegu meil on olnud siis selline suur laud, kus on laser ja kõik arvutid ja asjad magamistoas. Aga kuna meie bränd kogu aeg kasvab, siis inventuur ilmselt enam ei mahu ära. Meil on niigi kõik kodukapid ja hoiustuskohad on ettevõtte asju täis, aga nüüd need lihtsalt enam ei mahu ära ja meil natuke jääb seal magamistoas ka liiga kitsaks. Ja siis, kuna siinsamas selles korterikompleksis, kus me oleme, just vabanes üks 3-toaline, siis kõrvalmaja, siis me kolimegi lihtsalt kõrvalmajja. Ja tegelikult see korter, kus me siis lähme, on veelgi ideaalsem. See asub esimesel korrusel. Mulle kuidagi, kuna ma olen Tartus ka majas olen, siis ma olen kuidagi hästi harjunud sellega, et ma olen maapinnal, mis on eriti ideaalne, et see on vaatega teisele poole, ehk siis meie terrass ongi vaatega kohe sellele põllule, mis on meie maja taga, mis on nii ideaalne, hästi privaatne ja ma ei oskakski nagu midagi paremat tahta, pluss see on veel nurgakorter, ehk meil on selline muru väike lapike ka täitsa meie enda oma, kus me saame siis panna mingeid maitsetaimi, mis on väga tore, sest et see suvi olid ka maasikad, piparmünt ja mingi lehtsalati me panime siia terrassile, aga ma ei saanud seda üldse kasta, sellepärast et kohe, kui ma natukenegi rohkem panime, siis see läks sealt taldrikult üle ja veetilgad hakkasid alla naabritele kukkuma. Peale seda ma ei julgenudki üldse kosta. Et suvel me saame hommikul siis kohvit juua oma terrassil ja siis kassid saavad samal ajal ka õues olla natuke vabamalt ja pikema siis rihma otsas, nii et ma väga ootan, et me saaks võtmed kätte ja hakata juba liikuma. Ma tahaksin tegelikult täna minna veel kõndima, aga õues on nii siuke külm ja tuuline, hästi pilvine ja väga üldse mitte õue kutsuv ilm. No ma olen praegu ka selle täiesti villa pleedi sees. Nii et ma ei tea, kas ma suudan ennast õue ajada. Ja meil kogu korter on ka juba nii segamini. Kõik on mingeid pakkimiskoste täis. Igal pool. Magamistoas on ka veel kottide sees juba mingeid riideid. Samas mul on siin tunne, nagu ma ei oleks üldse midagi pakkinud, sest nii palju asju on veel. Et ma ei tea, kuidas me lõpuks kõik need asjad ära jõuame tassitud. Mis sa said? Praegu meil magamistoas ongi selline suur laud, kus on siis Gerti arvuti ja meie laser ja mina siis pakin
aga ma olen väga elevil, et me saame täitsa oma kontoriruumi uues kohas ja me tellisime juba IKEA-st tegelikult kontori asju siis ka natuke. Uued lauad siis ostsime ja õige kontoritooli ka siis, sest praegu ma istun praegu ühe meie söögitooli peal. Ja kui sa seal ikka pool päeva istud, siis ei ole kõige mugavam. Ma ikkagi ajasin ennast lõue, kuigi tundub, et hakkab veel hulemini tuiskama. Ja kuna ma niikuinii kõnnin siit praegu mööda, siis ma näitan meie uut korterit juba väljaspoolt. Siin on väga libe tee. Täitsa jääs. Siin on kõik see põld. Siin samas nurga peal on meie korter. Kõik siis siit lõpuni täitsa ja siit trepi kõrval on kõik siis meie kasutada. Mulle nii meeldib see. Kohe, kui me tulime seda vaatama novembris, siis novembris või detsembris, ei mäletagi enam. Mul oli jube hästi kodune tunne ja mulle hästi meeldib. Ja siis läheb siit väike trepike. Ja nüüd ma olen siin kriipilt kuskil akna taga, kuigi ma veel sisse ei saa. Seal see on aga ülimõnus sellised pikad maast laeni aknad, et hästi palju valgust on. Ja nüüd kujutage ette, hommikul joon siin terrassil mõnusasti kohvi ja siis on mul praegu see ei ole eriti ilus, aga suvel, kui on kõik heina ja sükest muru täis, siis see on eriti ilus. Siin on ka mingid väiksed taimed juba pandud, aga jah, kõik see osa. Ja siis siit see ka on siis meie kasutada, nii et nagu nii mõnus. Saame oma mingeid väikseid aiapidusid või saame suvel päevitada enda muru peal, mis on nii super. Ma kuidagi nii hindan seda maa peal olekut, et ma ei ole kuskil mitmendal korrusel. Issand, pajuvõrvad juba. Praegu on jaanuar. Väga huvitav. Ja ma juba täiega kujutan ette, kuidas me siia paneme mingeid ilusaid lilli või kuskil saad trippama ja teeme selle kõik hästi ilusaks siit kevade ja suve poole. Nii tore. In my nose that I'm never gonna sing to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. Somebody better than me to take care of your insecurities. You did it all and leave me alone. Me käisime toomas vahepeal karpe juurde. Ma olen meeletult pakkinud, aga ikka tundub nii palju asju, et on pakkimata. Siin on kaste, kotte, kastid, kotid. Ja ikka veel on mingeid väikseid ninnu-nännu asju seal kapis. Seal on veel, suures kapis on printer ja mingid sellised asjad. Siin on palju kaste. Täielik kaos. Aga vähemalt ma sain riidekapid tühjaks. Ja nüüd ma hakkan kööki kokku pakkima.
Fatima, tule siia. Nüüd tule siia. Jääd sinna hoopis. Meie kõik 3 kassi on hästi sellised inimesesõbralikud ja tahavad meie lähedal olla. Selle tõttu siis ka tihtipeale on meil voodis kõik 3 kassi kohal. Kõige isepäisem on ilmselt Koko. Ta ongi hetkel seal kastis. Ta enne Loolaga mängis hullult ja nüüd ta öösis ära. Nüüd tal on vaja oma personaalset ruumi ja siis ta läks sinna karbi sisse ja kohe, kui keegi tal hakkas sinna lähenema teistest kassidest, siis ta hakkas oma mingit siukest undamist tegema, et ära tule lähemale, nüüd ma tahan olla üksinda. Noh, sa ka kohe kohal. Gäng on koos. Kohe hakkas susima, läks natuke liiga lähedalt mööda. Ta ei taha sinuga mängida praegu. No, siit tulid ka siia. Loola, nii nunnu. kõik muud on paksemad asjad. Me saime korterivõtmed juba nüüd täna neljapäeva õhtul kätte, nii et me käisimegi just oma IKEA tellimusel järel kontoriasjade jaoks ja siis Juhend paneb kõik need asjad siit vahedest läbi ja igatahes nüüd hakkame juba asju tassima, aga korterit ma näitan siis homme valgest, sest me homme saame alles elektri ja täna on siin täitsa pime, nii et me lihtsalt veame juba mõned asjad ära. Jah, kõige tublim on Kennelt, kes neid suuri asju tassib, mida mina ei jõua kahjuks. Mina teen lahkesti ukse lahti. Vanad omanikud on meile siia sellise armsa matiga jätnud, mida nad ei tahtnud ilmselt kaasa võtta, nii et me saame ka siis seda kasutada. Selline armas väike majake. So stupid for falling for you. Should've listened to my friends when they told me not to. They said you never one night stand, trip to Candyland. If you get too close, then you might understand. But the heart's on my sleeve. Too deep, but you're not thinking twice.
Yoo-hoo! Good job, Kenya! I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. Found somebody better than me to take care of your insecurities. You did it all while leaving me in the dark. Lõpuks on see päev kätte jõudnud, reede on kätte jõudnud, meie kolimispäev on kätte jõudnud. Kell on kohe 9. Uus laadung asju on meil peal. Me eile viisime ka juba päris mitu autotäit asju ära. Ja nüüd, kuna meil on kõik nõud asjad juba pakitud, siis me lähme võtame hommikusöögiks mingid saiakesi ja siis lähme jälle edasi asju tassima. Mingi 5 suurt autotäit viinud juba asju ja praegune vana korteri seis on selline. Siin on prügi, siis kõik lauatooli, diivan, kapp, telekas. No ja siin on ka veel väga palju asju. Kell on juba üle 2 saanud. Me non-stop kogu aeg tassime neid asju, aga ma kiirelt näitan meie korterit, uut korterit, milline ta seest välja siis näeb. Vannituba on meil täpselt sama, mis eelmises kohas. Siin ei ole midagi uut. See on hea, et meil on hästi palju selliseid koppe siin. Seal seinas on ka veel. Meil on siin väga palju asju laiali. Ja siin on meie uus köök. Tegelikult see on hästi pisut isegi väiksem kui meie eelmine köök. See köögipind siin. Aga selle eest on terve sein jälle neid kappe täis. Nii et mahub hästi palju nõusi asju siia, mis on väga super. Ja siis siin on külmkapp ka, külmikuga. Edasi siia tuleb elutuba. Siit ongi siis vaade kohe põllule. Väga kaunis. Siis edasi lähme siia. Sellest saab meie magamistuba. Siin samamoodi on siis üks see suur kapp, mis tuleb lahti, on kõik riiulid täis ja selle ukse taga on siis ka tegelikult veel eraldi garderoob. Ja siis lähme vaatame meie töötuba. Ja, töötuba tuleb täiesti uus, seal kõik tuleb uued lauad, kõik, aga praegu siin on kõik ige ja karpe täis.
laser ja mingid pudipodid, mis me tõime. Siin samamoodi on siis vaade põllule ja siis seal on ka veel üks kapp, kus saab siis inventuuri hoiustada ja ühe riiuli paneme veel siia, kus me hakkame hoiustama meie asju. Võtsime IKEA-st vahepeal uued klaasid endale. Sellised fancy'd ümmargused. Siukse ägeda mustriga. Et siia on hea mingeid kokteilikesi teha. Vahepeal paned läks veel vaatama, kas on veel mingeid asju seal pudipodi tuua meie autoga. Ja siis ühendab oma tehnika juhtmeid seal lahti. Ja ma tulin natuke juba asju lahti pakkima. Sest neid asju on ikka meelatu üldse, lihtsalt ei ole reaalne. Meil pole kummalgi aimu, kuidas need kõik asjad, mis me ära tassisime, meil sinna on ära mahtunud, kus need asjad tulid. Mis ma mõtlesin, et paar kappi ja riiul ja ei olegi midagi tuua, aga tegelikult see on ikka meelatu, kus neid asju tuleb. Kell on 7:30 juba. Me oleme terve päeva tassinud, me saime suuremad mööblid ka juba toodud. Nüüd meil on söögipaus. Me käisime kebabi toomas. Ma võtsin pita saia sees falafeli. Kanaga on ka see hästi hea, aga ma seekord tahtsin falafeliga. Nii et nüüd me naudime natuke seda. Ja kus ma lõputud olen? Poest väikse preemia võtsin ka räuslemoneid. Kemet võttis tavalise kebabi filkatega ja mingi salatiga. Nii et nüüd me naudime oma sööki. Ma näitan veel, kui hullumaja meil siin on toimumas. Kõik on asju täis. Aga kööki ma juba sain suht asjad pandud, nii et vähemalt midagi on saavutatud juba. What if it goes wrong? What if it goes right? What if these things I'm saying make you change your mind? I've never been one to cry. I can't stop the tears. See on nagu mingi vaim seal pimeduses. Mis ma siis ka... Noh, mis arvad? Sobib või? No sobib siis. Oo! Mingi jättis tule peal. Kinni sealt. Miks? No, ma ei taha surma saada. Mingi asi puudu ju. Mis asi? Ma ei saanudki aru. Liiga kõrge. Ei ole, minu meelest nii on just hea. Ma panen meile uued voodipisud. Me ostsime Tartust Jyskist kaasas sellise puuvill flanell komplekti. Meil olid Tartus need Hemtaxi jõuluteemalised flanell tekikotid ja need olid hästi mõnusad pehmed. Nii et seepärast ma tahtsin ka seda flanelli proovida. Meil on see villast pleed on ka täpselt selline põhjapõtredega, nii et ma mõtlesin, et see läheks väga hästi kokku meie teemaga siin. Feel so stupid for falling for you. Ma sai aku tühjaks, kui ma siin voodivisusi panin ja me tegime mingi poole ööni veel, tassisime ja panime asju. Täitsa juba kõik kohad on valusad, aga ma nüüd lõpuks näitan seda voodipisu, mis ma siis panin nende põhjapõtredega. Minu meelest hästi armsad, ma panin selle villase põhjapõtredega pleidiga veel siia. Ja siis me ostsime veel Jyskist sellise voodiseeliku, mis läheb siis voodi nagu alumisele osale, see on nagu aluslina, sest et siin all meil oli muidu selline tume
ja riidest, ega mulle see eriti tume riidest ei meeldinud ja siis panime selle valge nagu alusseeliku. Huvitav on see, et nendel korteritel, eelmisel korteril ka, kus me siis olime, ei ole kardinat või isegi kardinapuud ei ole. Ja on ainult need sellised ülestõmmatavad asjad. Eelmises korteris me ei hakanud vahetama, aga siia korterisse ma kindlasti tahan panna ka kardinapuu ja siis sellised heledad kardinad siia veel. Mul on nüüd esimene toidutegu siin uues korteris ja ma proovin täna ühte uut retsepti, mida üks Soome tüdruk, keda ma jälgin, jagas. See on selline tortelliinidega ahjupasta, mis pidi olema hästi kiire, lihtne ja super hea. Selle jaoks on siis vaja 2 pakki või 500 grammi täidetud tortelliinisid. Need on need kuupi omad, nii et ma eeldaks, et neid on Eestis ka siis kuubis või prismas. Võis valida ükskõik milliste täidistega soovid. 2 vahukoolt, 2 sellist mozzarella palli, pakk spinatit, siis 2 pakki purustatud tomateid ja pärast soovi korral siis, kui see ahjust tuleb veel basiilikut ka peale panna. Põhimõtteliselt lihtsalt peabki kõik need koostised siia ahjuvormi panema ja siis 220 kraadi ja 30 minutit umbes ahju. Ammussime veel poest palju šokolaadi. Poes oli praegu super pakkumine, et 4 Fatseri suurt šokolaadi on 10 eurot. Eks seda küpsisama ma ei olegi varem proovinud. Lihtsalt niimoodi tükid siia peale. Pastaroog on nüüd praegu 14 minutit olnud ahjus ja lõhn on juba praegu mega hea. Nii et, mul on muidugi kõht väga tühi ka, nii et tõotab väga palju lubavalt. Nüüd ma võtsin selle ahjust välja ja see näeb selline välja. Kõik see mozzarella on ilusaks kuldseks läinud, väga hea. Ja siis panen, ma lõikasin natuke basiilikut ka. Somebody better than me to take care of your insecurities. You did it all while leaving me in the dark. I try so hard to be what you need. If you're into the finer things, well, maybe we should let this fall apart. 'Cause I feel so stupid for falling for you. Siin on hetkel Kenarti töökoda. Paneb meile asju kokku. Üks laud on juba koos. Laser on seal paigas. Üks kapp on juba pandud kokku. Ja nüüd on teise laua kord. Nii, tubli Kenart sai meie töö office'i valmis. Nii et nüüd kohe vaatame. Tadaa! Kohe me hakkame tööd tegema. Ei saagi kõik paista ära panna. Jah, kuna me nüüd kolimise pärast ei ole päris mitmeid päevi saanud tellimusi teha, siis
siin mul on juba 40 karpi volditud valmis ja tuleb hakata ehteid tegema ja pakkima. Kuigi siin on veel kõik segamini. Meil on siis Ikeast sellised hästi mõnusad suured Mitsani lauad. Kenelt võttis veel endale, võttis selle elektriga. Saab seda üles-alla liigutada, teha seistes tööd. Mina ei tahtnud, mul on tavaline siis. Ja uus töötool on mul ka samuti Ikeast. Kenelt testib laserit. Laser on selline väga õrn asi, nii et nüüd tuleb uuesti kõik see Keneltil kalibreerida ja paika panna. Me võtsime veel selle vaheriba, mitte siis sellepärast, et ma ei tahaks Keneltit näha, vaid ei, kuna ma teen meie ettevõtte sotsiaalmeediasse hästi palju klippe, kui ma tellimusi pakin ja näitan käevõrrusi niimoodi, siis oleks natuke parem, et ta on selline neutraalne sein, mitte et Kenelt seal paistab oma juhtmete ja arvutitega, nii et siis on see natuke parem. Ja Kenelt hetkel paneb enda workstationit paika. Nüüd ma peangi hakkama edasi neid karpe tegema, mul on vaja igale karbile panna paber, pael, veel paberit. Miks siuksed väiksed kausid peavad olema? Mul oleks just selliseid vaja, need suuremaid. Need on küll ilusad, aga need on plastikust. Klaasist võiks olla. Siis meil on matching set. Käisime nüüd Jyskis ja Hemtexis ja ostsime natuke koduasju meile juurde. Nii et ma näitan nüüd natuke meie uusi koduasju. Kõigepealt me läksime siis Hemtexisse. Hemtexist me saime Keneltile hommikumantli. Hemtexis on hästi mõnusad sellised paksud ja pehmed hommikumantlid, mul on ka sealt. Ja siis praegu olid need kõik -50%, nii et siis me kohe ostsime Keneltile ka. Luxury Spa Time to Relax ja mõnus valge suur hommikumantel. Mulle võtsime sellise rohelise kosmeetikakoti suure. Siin on väga armas selline karikakra pannale. Selline
roheline ruuduline ja siis siin on sellised sitsid ääres. See on ka väga armas. Et jätkata meie rohelist tiimi, meil on hästi palju sellised sisustusasju kodus praegu rohelised, siis seal olid sellised helerohelised tassikesed ka, neid me võtsime ka 2 tükki meile siis. Need olid ka -50% praegu. Jyskist me tellisime hästi palju rätikuid, üle 10 vähemalt, sellised oliivirohelised näorätid. Me paneme need niimoodi rulli ja siis korvi sisse. Sama värvi oliivirohelised, need hästi suured vannirätikud ostsime ka. Need on sellised mõnusad, paksud ja pehmed. Ostsime Jyskist 2 küünalt. Mulle väga meeldib, kui kodus kogu aeg küünlaid põleb. Ja nüüd me ostsimegi veel 2. Esiteks sellise halli ja siin on LED-küünlad, et saad patareiga küünalt põletada. Ja siis võtsime veel muidugi selline uus roheline oli ka, mida ma ei ole varem seal näinud, tavaline küünal. Mul ei vaja sükest väikest nagu diivani kõrvale, nagu saab mingit joogikest toetada ja siia samamoodi siis Jyskist leidsime sellise, siia saab siis panna täpselt ühe joogi, ühe küünla muidugi ja siis ostsime siia ühe väikse seenelambikesega, mis väga hästi sobib, nii et seega see seenelambike on ka selline roheline, väga nummi minu meelest ja täpselt selline tumeroheline värv, mis mulle meeldib. Siia samamoodi peame siis patarei ostma. See ongi see, et vaata, selle paned sinna peale, siis paneme selle küünla sinna väikse asja peale ja siis hommikul võt sellest kohvi. Ja siis läheb kõik väga hästi kokku ja esteetiline sisemus on väga rahul. Siis me ostsime veel 2 sellist punutud korvi. Siia sisse ma siis plaaningi kõik need väiksed näorätikud panna ja siis teise samasuguse, siis kuhu mustad rätikud panna. Siis ostsime veel jalatsi selle hoidja tavalise musta. Praegu meil on kõik mööda põrandad laiali, aga et siis lihtsalt oleks mingisugune vähemalt olemas, et kuhu saab jalatsid ka natukene rohkem organiseeritult panna. Aga nüüd ma panen need rätikud siia sisse ja siis paneme selle lauakese paika ja siis ma näitan, kuidas need välja tulid. How did we end up so discarded? Miles apart, but I still feel you near. Silent tears, whispers of our fears. I can't escape the memories we made, but I'm lost without you, don't wanna fade. I'm just living in empty spaces, longing for your warm embraces. Thoughts of you, they won't let me go, but I'll keep. Nüüd me siis olemegi lõpuks ennast täitsa sisse saanud seada. IKEA karbid ja prohi prügikastidesse viinud, kõik on lõpuks korda saanud. Ma arvan, sellega saigi meie kolimisvlog läbi. Ma loodan, et seda protsessi oli huvitav jälgida. Edasi tuleb siis hakata vaatama kardinapuid ja ma tahan hästi palju pilte panna seintele ja igas selliste pudi-padi veel tuleb hiljem järgi-järgult juurde. Aga praegu alustuseks ma olen väga rahul ja juba on selline väga mõnus hubane tunne. Nüüd ma panengi hästi palju kõik küünlaid põlema igalt poolt ja me hakkame Kääntega vaatama edasi. Me alustasime just Apple TV-s sellise sarjaga nagu Ted Lasso. Vaatame seda hetkel esimest hooaega. Nii et meil tuleb esimene selline täitsa mõnus hubane õhtu uues kodus, kus kõik on lõpuks paigas. Aga selleks korraks tšau-tšau!